Coba angkat kumpulnya tinggi-tinggi ya Pak Ibu. Angkat kumpulnya tinggi-tinggi, kita lambai-lambai sama-sama. Hey! Raja Doli, ini lagu si Raja Doli, lagunya enak sekali, menyanyi dan menari. Marilah kemari Raja Doli, yang suka boleh ikut, asal jangan keburu dan jangan pula ribut. Tak suka boleh cabut. Kaladang, mari kaladang, latung gua si rumpik batu, lamun dak patamu pandang dek ulah karena nanto kini kita basuo. Hei Raja Doli, lah direntang bapilin tigo, lah sudah kalian digoyang, cabut kini angkonyo. Si Inem mencari ube rakyat penyakit hilang, kok kalah can mau be, mungkin rezeki urang. Tak cabut 60 ampe busana centang, kembali di jaliak bara angkonan tak ambiak, hati-hati memandang. Hey, ya oleh di kotor aja, tak boleh bawa saja, gadis ataupun jando, baralik sama mahanyo. Tandukan 73, itu angkota suo, si 73. Jalu jua bandanya dalam, bahkan bui pina mudonyo, kamu lokas yang mendalam, tidak yang sudut matonyo, 76. Hei Raja Doli, ada 76, dan ada orang nan tahan, kembali engkau diganggam bara kini nan takanan. Talu katong dari muaro, dimakan banyak gizinya, talu aja inceknya, tabulala incek mato. 50 na kasuo, 50 ba akabanyo, dun sana nandi ujang, nandi mudo ba akaba, minta cabut atau goyang. Kita goyang dulu ya Pak. Hey! Raja Doli, tabang tinggi si burung alang, mencari ikan di laut, lah sudah pulau digoyang, kembali engkau dicabut. Tarang bulan, tarang cuaca, anak agak berlari-lari, anak agak diputui cinta, ambiak pisau bunuh diri. Ampe baleo angkonyo, ampe bale nan diisi, dicambui balik angkonyo, barang hati bokini, bara pulau kasuo. Hey, nan para pat sidang naltoba, nan muda pergi bercinta, teringat nostalgia, angkanya 42. 42 di tangan saya, belum ada yang punya, belum tampak yang suka. Basimpang di Pariaman, kasu opas yang iaman, ketiga taruh tulaan, ampe gini di tangan, ampe nya sendirian. Hei Raja Doli, dibacokan aja lainnya, pada nang balia menjago, dia mudiak karo Pak Baro, dari Solo ke Sawalunto. Lah mambau Belanda gilo, 23 gerbongnya, si 23. Batanang balik amanan do, kok angwe rugilah sajo, tak ambo usam marabo, ambo hanya badendang sajo, cabut balik angkonyo.
Hey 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 hey, lataran tang Bukit Jojalo, tabao anak tanggiri, hati-hati mamain mato, inge-inge anak jodini. Tandokanlah si 32, angko kini nang tibo. Buaranda usah dikai, kami di bawanan kan itu dua sajadanan di musaji, rengai sumbayang subuh 27 nan tagai. Hei Raja Doli 27 kini ditutua, lenado urang nan namua, kembali buah digadua, disambung dendang nolasu. Uau torong pakabau, tegaraga sumbu padati, sebanyak kelok maninjau katumbuk ka ambun pagi. Ampe nang tajang kau, ndak juo adonan sudi, kembali batang nang manjago, angke kupon samo-samo balik kita goyang pulau. Yang setia jadi pak, lame-lame kali kuponnya. Tilo sara tilo susah digoyang dicapuk balik angkonyo padanang balik menando usah sampai emosi. Iyo dibangke buah diliek Allah masak nasi urang padang, gulai cubada gulai rendang, lai banyak si tukang dendang. Ambo na palyang bujang, ampe puluh kini nan datang. Hai si ampe puluh kini dosan na centang. Ibu anak monyet kini di kandang kudo, tarese busuk baunya kampas siang dan tibung. Mencoba lakang sama bantuannya, tandapkan pulau si 33 itu angkonya, kembali disambung pantun jo dendangnya. Allah tak ini kau bendera parang, selesai di angin ribut tujuannya datang sapasang. 77 kini nan tak cabui, alun juo nan manang alun adonan ikut. Diam ke balik buah diambil, ada orang Medan pandai batanam. Dia batanam si bunga lado 86 adalah tando 86 pindah adonan paham, cabut balik angkonyo barat kini kasuo. Layang-layang kini ko batali banang, diambil katali timbul lah heboh orang simpang. Onde si Randi mangga dua janda, iyo Halimah itu namanya. Allah baru mua setengah tua, 52 itu angkonyo. 52 dosan apa akabanyo, kalau mau pada masuknya lapang ni ambo badendang. Apa akabanyo sayang minta cabui atau goyang, cabui atau goyang, apa tu minta digoyang, goyang kembali. Hey! Sudah kalah digoyang, disambung pantun jo dendang, najak kita kali senang kembali balik memandang. Aku sayang kini kau balain jalan, memakan manakan terjadilah pembunuhan. Berebut harta warisan angkonyo 69 tolong tuan tandokan. 2 hari kurang sebulan, 2 hari kita di bulan 28 nah ditandokan 28 dalam genggaman. Bang
musik dari lapang kita pemain si batu guncang. Tuan memasang 60-an dicentang. Si 60 kini baru datang. Lah ada orang nanang, Allah adonan ajan. Oh, dan pada akhirnya ini pajatan lu kupon pertama ini ya. Lu udah menang dari tadi lah kan? Baru kau menang. Nah itu nyo rezeki kalau indah amo tadi sama kadek, indah amo sama Beatrice jambu amo kan. Alhamdulillah ini ya. Musik kita ngalapang 60-an datangnya ado 86 sampai pelampe 32 tarang bulan tarang cuaca sampai balean konyo. Tegur. Ada yang lain tuh di sana? Enggak ada ya?